Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وقال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. وقال الله تعالى أيضا في القرآن الكريم Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladzi khalau min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha wa sallu khamsakum wa sumu syahrakum wa addu zakata amwalakum thayyibatan biha anfusakum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Shadaqallahu al-'azim wa shadaqa rasuluhu nabiyyul karim wa nahnu 'ala dzalika minas syahidin. Hadratan karamin, hadratan karaman, as'adakumullah. Para alim, ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang satuhu dahat kinurmatan, ingkang sepindah monggo kula dherekaken tansah selalu menyampaikan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, syukur melalui lisan, syukur melalui hati, syukur melalui perbuatan, yang mana syukur itu semoga menjadikan Allah senantiasa terus menambah nikmatnya dumateng kaula lan panjenengan sami. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang nomor kalih sholawat salam kadihaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu Nabi punika Nabi ingkang paling sayang dumateng umatipun, Nabi ingkang paling peduli dumateng umatipun, Nabi ingkang satu-satunya mengharapkan umatnya semua besok ikut dengan beliau masuk ke surganya, masuk ke surganya pun Allah Subhanahu wa taala. Ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, assalamualaikum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan wonten salah satunggalipun hadis ingkang tertulis wonten kitab Mukhtarul Ahadits punika, ittaqillah. Kanjeng Nabi memerintahkan ittaqillah, wedya sapa sira. Allah halim Allah. Pernah kula sampaikan wedi kalih Gusti Allah, kalih wedi barang-barang sanesipun ini maknanya berbeda. Kalau dengan barang-barang dunia kula namanya sami wedi niku menjauh. Aku wedi kula. Nek kula mlayu. Aku wedi kala jengking. Nek kala jengking mlayu.
Tetapi ittaqillah di sini artinya bukan kok sama seperti nek wedi kalih ular utawa wedi kalih barang-barang sanes iku. Ananging artinya justru malah semakin mendekat, mepet DDP dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam bahasa Allah, takwa menika adalah menjalankan perintah Allah, menjauhi laranganipun. Imtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Menjalankan perintahnya, menjauhi larangannya. Ini namanya takwa. Maka untuk mriki Allah menyambung hadis yang pertama yang disampaikan oleh Nabi, ittaqillah. Takutlah kalian semua kepada Allah dan semakin dekatlah kalian kepada Allah. Wala tahkiranna, lan ojo ngremehke sira temenan. Maka di sini Nabi Muhammad SAW menyampaikan jangan sampai kula lan panjenengan sami itu meremehkan. Apa yang diremehkan? Minal ma'rufi, saking perkawis-perkawis kebaikan, syai'an ing sewiji-wiji. Maka kalau disambung kalimat ini, wala tahkiranna minal ma'rufi syai'an, janganlah engkau sekali-kali meremehkan perkara yang kecil berupa bentuk kebaikan. Nek cara Jawane aja ngremehke apik, ning apik kuwi mbok anggap sepele. Apapun kecilnya kebaikan jangan sampai kula lan panjenengan sami remehkan. Karena mungkin dengan perbuatan baik yang kecil itu akan menjadikan kula lan panjenengan sami bisa dihantarkan ke surga. Karena mungkin amal-amal yang besar itu sulit hilang dalam pikiran kula lan panjenengan sami. Seperti sedekah, umpama bar sedekah 1 miliar. Niku mesti nang mriki eling mawon. Oh iya aku bar sedekah 1 miliar. Oh iya aku bar sedekah 5 miliar. Oh iya aku bar haji. Ini semua akan terpaku terus. Apalagi kalau dibarengi dengan perasaan ria. Wah aku. Ini akan menjadikan amal itu terwarnai, bahkan bisa hilang bagaikan terbangan dengan debu. Tetapi amal yang kecil kadang-kadang malah dilupakan dumateng kula lapanya sih, justru malah disepelekan. Oh guramal kaya ngono. Kok gur Fatihah? Umpama enten tiyang sowan kali Pak Yai. Pak Yai kula nyuwun jenengan sukani amalan. Amalan sing kula niku saged kerja niku penak, golek rezeki kaya grojokan. Pak Yai ini sanjang, wis saiki amalno macanen surat Fatihah sedina ping 7. Lah kok sing njaluk amalan sing takok, naming Fatihah Pak Yai. Lah kok malah ngremehke surat Fatihah. Tidak tahu bahwasanya dalam Fatihah itu luar biasa. Maka yang kecil-kecil ini jangan sampai diremehkan, kata Nabi dalam hadisnya. Contohnya apa? Contohnya, walau antufridho, lan lamun senajan ngecurake min dalwika saking ember sira fi inail mustasqi saking wadahe tiyang sing badhe ngunjuk. Jenengan ngecurke wedang tengone tiyang sing badhe ngunjuk. Niki juga termasuk amal, dan amal yang seperti itu jangan juga diremehkan. Barangkali amal yang cuma seperti itu ini bisa menjadi amal yang benar-benar ikhlas dan diterima oleh Allah. Contohnya lagi apa? Amal yang mungkin banyak orang yang kadang-kadang meremehkan. Wa antalqa, yen ketemu sapa sira akhoka ing sedulur sira. Wa wajukalan utawi wajah sira ilaihi maring akhoka iku munbasitun ramah. Ini kadang-kadang tiang ketemu tiang niku buatan ramah, rada mencucu umpama, utawa tergantung suasana hati. Nek hatine lagi rapenak ketemu ya rada prengat-prengut utawa ketemu wong wis kaya ora kenal.
umpama. Nah, ini adalah bentuk daripada amal yang biasa diremehkan adalah nek ketemu tiang sanes menunjukkan wajah yang ramah, wajah yang menggembirakan. Jadi wong nyawang niku senang, wajahnya tenang, wajahnya penuh dengan kedamaian. Ora kok nyawang kok malah dadi wedi mergo arep diploroi umpama. Lah iki nyun sewu. Dadi Nabi pun ketika wajahnya mungkin saumpamane ketinggal para sahabat, Nabi itu lebih seneng nggih punika tabasam, tersenyum kepada semua orang yang bertemu dengan Nabi. Wa iyyaka lan wadya sira wa isbalal izari lan lembrehake pakaian atau lembrehake sarung. Fa inna isbalal izar mongko sak temene nglembrehke sarung to nglembrehke pakaian minal makhilati perkara saking sombong. Jadi niki enten perkawis jenenge isbal. Isbal punika adalah memanjangkan pakaian yang tidak sesuai. Jadi kaya-kaya nek jaman biyen niku wong-wong kuwi padha kontes dawa-dawanan pakaian. Ngantek seret-seret teng lemah. Seret-seret teng lemah. Maka hal-hal seperti itu kalau zaman dahulu, mungkin zaman sekarang itu yang dilarang itu adalah sifat sombongnya. Karena dengan menggunakan pakaian itu orang akan menjadi sombong. Maka ketika hal-hal seperti itu dilakukan, maka kesombongan yang muncul dari apapun itu, ini yang menjadikan itu sesuatu yang dilarang. Umpama jenengan orang lembrehke klambi, justru malah nyincing ke klambi. Nek perlu cingkrang, nek perlu cingkrang. Terus jenengan sombong dengan apa yang sudah jenengan lakukan, maka itu pun juga tidak boleh. Maka yang tidak boleh itu adalah kesombongannya. Dengan hal itu dia merasa paling benar, dengan hal itu dia merasa paling bagus, yang lain salah. Nah, itulah yang menjadikan kesalahan. Wala yuhibbuha Allah. Wa ini mru'un lan senajan ana wong-wongan syatamakan ibaratnya nyacat ka ing sira wa anyarolan mirangake ngenyek sinten wong bi amrin kelawan perkara laisa kang ora ana fika ing dalam sira fala yughayyirhu mongko aja bales ngenyek sira hu ing man bi amrin kelawan perkara huwa utawi perkara fihi ing dalem man. Nek jenengan punika dielek-elek dumateng tiyang, sedangkan perkara sing diomongke tiyang niku janjane ora bener, jenengan kena fitnah dumateng tiyang niku wau, ampun dibales kalih jenengan juga mengeluarkan cacian. Maka sekali tiyang niku melakukan cacian kepada jenengan, maka ngendikane Kanjeng Nabi, wadahu, maka tinggalkanlah orang ini. Tinggalkanlah. Yang ono mongko ono balahu. Nek ono apa-apa perkara sing ala sing diomongke tiyang niku wau, maka akan kembali lagi kepada orangnya. Tiyang sing nyacat wong niku padha-padha nyacat awake dhewe. Mergo napa? Mergo ngendikane Kanjeng Nabi, mencacat sesuatu adalah termasuk mencacat ciptaan Allah. Nah, nanti dosanya kembali kepada orang tersebut. Wa ajruhu lan ganjarane sabar, ganjarane jenengan kendel, ganjarane jenengan ndongake malah dumateng tiyang niku muga-muga diparingi hidayah, niki akan kembali kepada jenengan. Jadi apapun yang orang komentarkan itu benar atau tidak, jenengan krasa niku adalah sebuah hal yang mungkin di luar logika, maka cukup jenengan diamkan saja atau perlu jenengan doakan. Maka Allah akan mengerti sendiri terhadap hal yang benar yang mana, yang salah yang mana. Wala tasubbanna ahadan, lan ojo pisan-pisan kula lampahnya sami bales temenan kanthi padha-padha nyacate. Nek tiyang nyacat jenengan nyacat berarti sama-sama pencacat. Mboten-mboten sing apik, loro-lorone termasuk oleh dosane, sing siji dosa nyata, sing siji bales yo kuwi mau oleh padha-padha dosane. Ora ana sing oleh ganjaran, mergo padha-padha saling mencacat, saling menghina ciptaan
Allah. Niku hadis ingkang pertama. Kula lajengaken malih ittaqullah, padha takwa sira kabeh, waqdilu lan padha adil sapa sira kabeh baina auladikum ing dalem antarane anak-anak sira kabeh. Rawahu Nu'man, diriwayataken saking Nu'man, sahabat Nu'man. Nah, wonten mriki hadis Kanjeng Nabi lebih condong lagi kepada keadilan, terutama keadilan kepada anak. Maka anak itu amanah Allah, maka sistem keadilan orang tua kepada anak, terutama anak yang ngomong boten namung setunggal, kalih, tiga, sekawan, zaman biyen dugi mungkin gadahi putra putri 10, 15. Dan itu semuanya itu juga harus distratakan keadilannya. Keadilan itu tidak harus sama. Karena apa? Keadilan itu sesuai dengan kebutuhan. Jenengan duwe anak SD, SMP, kali SMA, jenengan nek nyangoni padha napa beda? Nek jenengan nyangoni padha niku adil napa mboten? Mboten adil. Disangoni 50.000, sing SD 50.000, sing SMP 50.000, sing SMA 50.000. Nah niki sing SD nak koken. Sing SMP ya rada-rada koken, sing SMA rada pas. Umpama. Terus nek disangoni 10.000, sing SD 10.000, SMP 10.000, SMA 10.000. Padahal kebutuhan mereka berbeda. Maka adil itu tidak harus sama. Nek perkara hadiah ya. Tapi nyun sewu, nek perkara warisan niki pun benten rembukan. Nah, nek perkara warisan pun diatur kalih syariat. Tapi nek hadiah niku jenengan siji sukani, nek saged jenengan roto padha disukani atau dengan keadilan sesuai dengan kebutuhan. Takutnya apa? Di dalam hadis ini mengandung artian ketika anak itu mereka merasa bahwasanya orang tuanya adil kepada mereka, maka mereka pun akan timbul rasa juga sayang dan keadilan kepada orang tuanya. Jadi nek umpama tiyang lare punika saestu sampun gadahi teng ati niku wis ora percaya karo wong tuane, wis duwe gadahi teng ati niki ibaratnya ora seneng karo bapak ibuke, maka niki naudzubillah anak itu nanti ketika besar akan punya sifat balas dendam. Mungkin ketika cilik di trauma, pernah dipolo karo bapak itu, pernah dipolo karo ibuke. Akhirnya ketika besar wong tuane pun tua, niki kelingan biar pas aku cilik ya dipolo. Nek ra nurut berarti niki. Nah niki akan ada semacam hubungan yang kurang harmonis ketika didasari dengan yang pertama rasa ketidakadilan. Akhirnya apa? Akan terjadi kecemburuan dan akhirnya apa? Satu dengan yang lain mungkin akan saling bertengkar. Bahkan tentang berita niku naudzubillah enten lare utawa enten napa niku tiang anak di anak 3. Lah niki rebutan warisan. Saking rebutan warisane malah salah satu ini dibunuh oleh saudaranya. Karena apa? Karena gen saudarane luwih oke oleh. Bahkan ada juga di berita itu sing mateni wong tuane. Mergo napa pengen ndang oleh warisan. Nah niki naudzubillah min dzalik. Semacam seperti itu semoga saja dihindarkan dari kula lan panjenengan sami. Maka nek cara ngendikane para ulama, ngendikane Gusmi punika sakniki nek dandani bocah gur ngangge omongan niki pun boten wayah. Sakniki dandani bocah sing paling penting adalah dengan batin. Dengan apa? Dengan batin. Caranya gimana? Kita harus rajin-rajin kirim Fatihah. Harus rajin-rajin mendoakan. Karena apa? Di balik semua yang dilakukan oleh anak tidak lain dan tidak bukan hanyalah Allah yang mengatur dan menggerakkan hati setiap hambanya. Maka ketika Gusti punika leres sakniki nek dandani bocah nek kudu diomongi ngantek kesel kadang-kadang bocah ngenamik dan lain sebagainya. Tetapi coba kula lamanya sampai lebih rajin untuk Fatihah. Mau bar salat Fatihah pisan khususan buat anakku jenenge sapa Al-Fatihah.
Umpama jenengan. Jadi Fatihah itu juga bisa nanti menetralisir anak ini supaya apa? Supaya apapun yang dilakukan tetap dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu salah satu pun carane ngerso atine anak kula lan panjenengan sami. Kula lajengaken ittaqu. Hadis selanjutnya ittaqu padha wedya sapa sira kabeh firasatal mukmin. Firasah niku nek cara dalam bahasa kamus niku artinya firasat. Bisa juga dimaknai ilham. Ittaqu padha wedya sira kabeh firasatal mukmin ing firasatnya orang yang mukmin. Orang yang beriman itu punya firasat, punya prasangka yang mana prasangka itu seperti halnya Allah yang menunjukkan. Maka kula lampahnya sami harus berhati-hati dengan hal itu. Umpama jenengan sowan kalih salah setunggalipun kiai utawa sampun terkenal niku adalah seorang yang alim, maka jenengan disukani sebuah nasihat yang mana nasihat itu bukan hanya dari pemikiran dia, tapi seakan-akan Allah itu membukakan sebuah firasat. Enten tiang sowan, tiang gadai firasat karena orang alim itu seakan-akan firasatnya sudah dibuka oleh Allah. Jadi tahu nanti akan terjadi apa dan bagaimana. Fa innahu mongko sak temene wong ingkang gadai firasat yang duru ningali sapa tiyang niku wau utawa sinten panjenenganipun binurillah kelawan cahayanipun Allah. Karena orang ini hatinya terbuka, hatinya selalu ingat Allah, maka seakan-akan Allah itu menitipkan nurnya. Jadi ketika dia melihat, ketika dia berpikir, seakan-akan Allah memberikan ilham terhadap hal-hal yang ada di depannya atau hal-hal yang belum terjadi. Jadi koyo-koyo para ulama, para wali ini sampun ngertos, oh kahanan ngeten dan lain sebagainya. Maka firasat orang-orang alim ini perlu kita perhatikan. Nek umpama dengan gadah guru dikandani gurunya, insya Allah guru itu buatan sembarangan untuk memberikan himbauan kepada guru. Itu tentang firasat yang sing orang yang kemarin. Alhamdulillah kita nih Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqi padha wedya sapa sira. Allah yang dalam kemarin mengatakan Nabi umatnya ken takwa. Takwa terlandungi ing dakwae utawa ing dungane wong sing diwolini. Allah ketika akan mengatakan Nabi kula yang sami kedah kudu lebih kali dungane orang yang teraniaya. Mereka orang yang teraniaya ini fa'innaha mongko sakmene dungane tiyang sing digolimi iku laisa ora ana bainaha ing dalam antarané dungane wau wa bainallah lan ing dalam antarané Allah iku bijabun alim-alim. Dungane tiyang sing teraniaya niku antarané tiyang kalih Gusti Allah niku boten alim-alim. Jadi langsung iso dijabai dening Gusti Allah. Senajan tiyang niku tiyang sing jahat. Dadi nganti-nganti enten tiyang wonten maling kecekel diantemi nganti sak kesele. Nah, tiang sing diantem iki donga dumateng Gusti Allah. Ini bisa jadi donga orang yang walaupun dhek maling, tetapi karena terdolimi, ini bisa juga didengar oleh Allah. Mergo hukumane wong maling kuwi ora diantemi. Hukumane wong maling kuwi ora diantemi. Sing ngantemi berarti termasuk perbuatan dolim. Mergo boten mati. Nek cara syariat Indonesia atau hukum Indonesia maling diserahke polisi terus di penjara. Terus enten hakime. Kok ngantek disambui, ngantek dibakar dan lain sebagainya, ini juga bisa dikatakan perilaku yang dolim. Nek umpama maling niki wong dalalane donga kalih Gusti Allah, walaupun dia jahat tapi dia
dia juga terdolimi karena perbuatan wong sing ngamplengi utawa sing ngajar itu tidak sesuai dengan ketentuannya, harusnya urute kuwi dipenjara utawa enten hakim sing menentukan, maka niki juga bisa saja Allah mengabulkan doa nipun. Maka hati-hati dengan orang-orang yang terdolimi, karena doanya sama Allah nggak ada aling-aling. Kita nggak tahu siapapun yang akan ijabah doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk orang yang terdolimi seperti itu. Maka hati-hati kalau namanya sami dalam bersikap. Ketoknya wong akeh model kecekel wantem wae, wantemi kabeh sak kepelan wong 50 akhire nglintah. Maka kok sak kepelan, sitoke sak kepelan. Nah sing nampa niku berarti 50 kepelan, akhire pun nglintah, malah jadi meninggal dunia. Padahal hukumannya nyolong jago wong, tapi kok ngantek meninggal dunia. Lagi naudzubillah min dzalik. Posisi yang benar ketika ada seperti itu ya kita amankan, terus kemudian diberikan kepada yang berwajib, supaya apa? Mendapat hukuman yang sesuai dengan undang-undang dan hukum yang berlaku. Kalau lajengaken malih, itaki padha wedya sira al-maharima ing perkara-perkara kang haram. Jauhilah perkara-perkara yang haram. Nek tiyang pun ngedoi perkara sing haram, takun mongko ana sapa sira iku abadan nasi dadi ahli ibadah. Jadi sebutan ahli ibadah niku nek tiyang ngedoi perkara haram niku pun dadi ahli ibadah. Jenengan umpama ngedoi perkara sing haram, jenengan sudah dikatakan sebagai abadan nas, orang yang ahli ibadah. Jadi orang ahli ibadah niku nek pokoke jenengan boten lakoni perkara sing diarani Gusti Allah, niku sudah dapat predikat dari Allah ahli ibadah. Boten ngombe, boten mencuri, boten zina, boten mateni, boten dolimi wong. Lah niki berarti tiyang niki sudah dapat kategori ahli ibadah karena sudah menjauhi larangan Allah. Wardo bima kosama, wardo lan ridho bima kelawan perkara kosama kang bagi sapa Allah laka maring sira. Takun mongko ana sapa sira iku alnan nasi sak sugih-sugihe manungsa. Jadi nek teng hadis niki sing paling sugih-sugihe manungsa bukan mereka yang punya rekening banyak, bukan mereka yang punya mobil banyak, mobil mewah dan lain sebagainya, tetapi nek teng wonten hadis niki tiyang sing ridho dengan apa yang telah dibagikan oleh Allah, ditentukan oleh Allah, maka orang yang ridho terhadap takdir Allah ini adalah sekaya-kayanya manusia. Alhamdulillah aku duwe sepeda motor, alhamdulillah aku duwe sepeda, alhamdulillah aku iso jalan, alhamdulillah aku sehat walafiat. Maka tiyang sing selalu ridho dengan pembagian Allah, ora gampang sambat, ora gampang bersunah, maka tiyang niki dikatakan alnan nas, sugih-sugih manungsa mugi Gusti Allah sing boten tau sambat. Jadi nek ada tiyang boten sambat berarti niku tiyang sing sugih. Najan boten gadah napa-napa, tapi kok boten sambat, syukur dumateng Gusti Allah, di mata Allah alnan nas, sugih-sugih manungsa. Wa ahsin lan gawe apik sapa sira ila jarika maring tangga sira. Tiyang sing gawe apik dumateng tangganipun takun mongko ana sapa tiyang niku wau mukminan, dicatet dening Allah tiyang sing beriman. Tiyang niku sing paling cerdas dan cepat tanggap dalam apapun itu adalah tetangga. Jenengan nenek apa-apa sing paling ngerti pertama, sing paling ngewangi pertama mesti tonggo. Maka sampai dalam
billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sinten sing iman kalih Gusti Allah, iman kalih dinten akhir, maka hendaknya dia berbuat baik kepada tetangga. Karena nopo nek boten tetangga, kula lamanya sami gadah kesusuan napa-napa niku mesti sing paling cepet nyedake adalah tetangga. Dulur wong adoh niku nggih keri. Dulur tapi adoh. Lagi di telepon, oh ini ada kebakaran. Umpama ada kebakaran, sing paling cedhak nggih tangga-tanggane sing nulungi piye. Sing dulur rata teko ya wis rada telat. Tetapi dengan adanya tetangga ini meraihkan tetangga jadi saing, ini adalah menunjukkan respon kepada tetangga. Ini nek apa-apa cepet anggenipun nulungi. Tetapi nek jenengan umpama rapati apik kalih tangga, lan iki nggih sewu. Tanggane kadang-kadang nggih boten patos peka, kadang-kadang ngoten punika. Tapi saestu tangga niku kadang-kadang peka boten peka, jenenge tangga tetep tanggap sasmita. Nek enten napa-napa mesti langsung tandang gawe. Bahkan enten di beberapa daerah punika kula ngertosi sing jenenge tangga punika kalih setunggal niku wis kaya dulur, padahal boten dulur, tetapi seakan-akan wis kaya dulur, wis kaya kekancan, wis kaya raket banget hubunganipun. Sampai-sampai nyun sewu di beberapa daerah niku enten tiyang sing lagi sakit, sampun tuwa, sakite niku wis pun nemen. Nah niki tangga-tangga niku sami lek-lekan njaga wonten griyane. Jadi gentian punika ngancani dumateng tiyang sing lara niki wae. Mergo wis tuwa, mungkin wis ora gelem maem, dadi kaya ana tanda-tanda nek wis arep ninggal. Lah niki tangga-tangga niku ngantek kirang-kirang wengi niku nunggoni dumateng tiyang niku wae. Dadi gantian tangga sing sebelah kono kabeh nunggoni dan lain sebagainya. Itu adalah bukti bahwasanya tetangga itu memang luar biasa. Kalau memang tradisi dan budaya sing jenenge jaga tangga, nek cara sakniki jateng niku jaga tangga lah niku artinya adalah peduli terhadap tetangga atau orang-orang yang di sekitar kula lan panjenengan sami. Dengan hal itu maka insya Allah akan membantu kula lan panjenengan sami. Wahibba lan demena sira linasi maring menungso maring perkara tuki bukan demen sapa sira linafsika maring awak dhewe sira takun musliman. Nek jenengan madhake tiyang sanes dumateng panjenengan niku kesenengane padha, maka jenengan termasuk orang yang dikatakan muslim atau orang Islam, memperhatikan kesukaan orang lain seperti halnya dirinya sendiri. Jadi nek jenengan umpama seneng dikei duit 100.000, jenengan dikei 100.000 seneng, berarti jenengan ngekei wong 100.000 niku termasuk perkara sing disenengi dumateng tiyang sanes. Jadi ibaratnya patokane niku awake dhewe. Nek aku dikei kaya ngene iki seneng, berarti aku nek ngekei wong liya wonge ya seneng. Nek aku ngenekke kuwi ora seneng, mungkin aku nek ngenekke wong liya ya ora senang. Maka diukur awake dhewe, maka orang yang seperti itu dikatakan adalah musliman, orang yang Islam atau orang yang dikatakan selamat seperti itu. Jadi madake dumateng awake dhewe. Wala tuksirid dohika lan aja ngakeh-ngakehna sira dohika ing guyu nyekakak. Nah niki guyu nyekakak niki ternyata kalih Kanjeng Nabi rodok dilarang. Mergane napa? Fa inna kasrata dohiki, monggo sak temene tiyang utawa wong sing guyu nyekakak utawa sering anggenipun tertawa sampai terbahak-bahak, ya, seperti itu tumitu bakal iso mateni alqalba ing ati. Jadi hati itu bisa menjadi padam ketika nopo tiyang niku ketika tertawa ataupun sering sekali menunjukkan tertawa yang luar biasa. Maksudnya gini, tiyang niku terlalu
berobsesi bahwasanya dunia ini menyenangkan, akhirnya tertawa terbahak-bahak, tertawa yang sangat di luar kontrol, kemudian dan dilakukan secara terus-menerus. Nek Kanjeng Nabi niku mboten tau dohik, Kanjeng Nabi niku mutabassam, yaitu hanya tersenyum. Tidak sampai Kanjeng Nabi punika ketawa wah ha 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 ha. Lah ini nyun sewu, hal seperti itu memang agak dilarang dening Kanjeng Nabi karena bisa mematikan hati. Orang yang sering tertawa terbahak itu hatinya bisa tertutup. Karena apa? Karena dengan sikapnya yang seperti itu. Nah, ini hadis-hadis ingkang digendikaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang beberapa hal ingkang kula lampahnya sami kedah mangertosi. Ingkang sepindah wau kula sampaikan bahwasanya hadis pertama memerintahkan untuk tidak meremehkan hal yang kecil, kebaikan kecil jangan sampai diremehkan. Kemudian selanjutnya ketika dicaci oleh seseorang maka doakan saja semoga orang itu mendapatkan hidayah dari Allah. Kemudian untuk berbuat adil kepada putra wayah ataupun siapapun itu, karena keadilan ini akan membawa kebaikan. Kemudian ulamanya sami kedah harus memperhatikan firasat orang-orang alim dan orang-orang mukmin. Nek ngei petunjuk atau ngei petuah, ngei nasihat diperhatikan. Karena apa? Bahkan mereka mungkin sudah diberikan ilham oleh Allah sesuatu jalan yang benar-benar akan terjadi. Kemudian ulamanya sami kedah harus berhati-hati juga dengan doa orang yang terdolimi senajan tiang itu orang sing jahat. Jadi jahat itu tidak menjadikan ulamanya sami boleh untuk melakukan kedoliman. Umpamanya tiang jahat salah maling kemudian dihajar dan lain sebagainya. Ini perbuatan yang dolim karena apa? Karena hukumannya bukan itu. Nah, ini termasuk harus berhati-hati. Nek umpama wong yang donga orang sing dolim ini nanti ini bisa saja dikabulkan oleh Allah. Dan selanjutnya nek pengen jadi ahli ibadah, caranya menjauhi larangan Allah. Kalau ingin menjadi sekaya-kayanya manusia, itu ridho dengan takdir Allah. Nek jenengan pengen menjadi seorang mukmin yang sejati, maka berbaiklah dengan tetangga. Kemudian ulama menyasami nek pengen jadi muslim yang sejati adalah menyamakan kesukaan orang dengan kesukaan dirinya sendiri. Dan yang terakhir, jangan sekali-kali terlalu banyak untuk tertawa sampai terbahak-bahak karena hal itu bisa mematikan hati. Mungkin di kemauan dikasihkan kaula aturaken mbok bilang yen kula matur wonten lintang-lintunipun saestu kula nyuwun pangapunten ingkang kathah, mugi-mugi mawon sedaya kula lampahnya sami saestu selalu diberikan ridho dening Allah, kesehatan, keselamatan, taufik, hidayah, inayah dumateng Allah Subhanahu wa taala, terus dijagi dening Gusti Allah sehingga sakmangke kula lampahnya sami saged husnul khotimah lan diparingi inggih punika saged mlebet wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Hadiniyah wa ala kulli diniyatin sholihah bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minin. Amin.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللآمين بكلمة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بوحي الدين خلصنا من البلاء يا الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بوحي الدين خلصنا من البلاء يا الله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي كافي وعلم الكافي الحمد لله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا كافي لكل كافي كافنا الكافي وعلم الكافي الحمد لله يسر لنا كل الأمور وعافينا يسر لنا كل الأمور وعافينا من كل هم أو بلاء آمين من كل هم أو بلاء آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك عن صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر حمد الناعم حمدا يوفي نعمه كافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لك الكريم وعن سلطانك
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi ala habibi ali qadri rijal wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma lakal hamdu wa bikal faraju wa bikal musta'an wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Ya ghiyasal mustaghisina wa ma ja'al mahbubina nas'aluka ya arhamar rahimin an taj'alana fid dunya wal akhirah min ahli khasyatika alladziina khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Allahumma jammilna bil afiyah was salamah wa haqibna bit taqwa wal istiqamah wa 'ilman mujibati bin nadamati rabbana innaka sami'ud du'a. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bi hubbika wa hubbi nabiyyika wa bi asma'ikal husna wa bi haqqi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taqdiya hawaijana min hawaijina wal akhirah. Allahumma barik wa tawil umurana wa sahih ajsadana wa usi azabana wa barik lana fi ma razaqtana ya salam ya salam ya salam. Salimna min afatid dunya wal akhirah wa fitnatihi ma innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya amana khaifina aminna mimma nakhafu ya amana khaifina sallina mimma nakhafu ya amana